ini kan udah tahun baru. Gak ada rencana mau cari mama baru. Ya nggak adanya pertanyaan selain itu. Nah, kau pun tahun baru nyari mama baru, enak aja kau. Kau pikirnya bisa kayak gitu? Aku kan nanya entah adanya rencana papa. Nggak ada. Kau pun ada aja pertanyaan kau. Maksudku ada mama baru otomatis ada dedek baru. Walaupun ini tahun baru, bukan berarti semua yang baru sama mamaku pun yang baru. Mana lah kayak gitu, kau pun ada aja kau. Ya udah itu aja udah. Yang penting tahun baru kayak gini, ya kita rubah.